Marhite-hite guarni debata ama, dohok guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni todi parbadia, na tumopalangit dohok tanoon. Amin. Tungna arga situtudo asin roham ali debata, jadi marhaporusan tulinggoman ni habong mudo aka anak ni Jolma, ay dilabung mido mual hangoluan, di bagasan hati romi, huida hami hati uron. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata para siroha na sumurung, dido katamdo, ikum manaon hami jalamate rap doho Tuhan Yesus Kristus, asarap hami doho ibana di hasangapon, say parohay mahami, asa uduk hami tulomon ni roham, jalahot hami di haporsyaon nature, asa tongtong makirim di haheheon, doho di hasangapon sugut silehonon mutuak kana porsaya diho. Amin. Tatangihon mapatin ni debata di minggu Paskah na paduaon, di mana tersurat di Matius 20 ayat 10 sia. Laho mahamu pudai hamu masa luhuk bangso, didihamu mana sida tu bagasan guarni ama anak doho todi porbadia ido sahatna atong rak mangidu gugu mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na ubar tupatikmi. Amin. Tato po timado satta martang yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalan ang bonar.
parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho. Saya marpangulahi marohami dahami. Di bahini saya sama sudi dosa nami. Dangadong naupangasaw kami dukon asin ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo naupangasaw kami tujulum. Di bahini pasonang jala apuli mahami. Akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gima baga ni debata taringot oesan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni. Na hudul di siya muni habangsa ni hatong amod di banua gijang. Di bahini tarbaini bana do panguluhon ro di ujung na akasadok na ro tu debata marhiti-hiti ibana. Na mangulu do ibana tongtong asa ditangyak kon na sida. Asa nga po ma di debata na di gijang. Amin. Mare dema sian parupuan.
Turbu epistel di Minggu Paskah padua Osadarion, di mana tersurat di Job 10 sia, mamukamai sian ayat 25 satu ayat 27, tajahama secara responsorial. Aita kasdo huboto mangulu do si panguluahu, jalaibana parpudi jongjong di atas orbuk. Au sadiri matutu marnida ibana gabe hatuoku, apala matakon marnida ibana, jalendada anggo sileban, pola tung sudah piakku dibahen sihol ni rohakku di bagasan, ido sahatna, martua doakan atau mangihon hatani debata, jala nau piopsa, amin.
Saha tidak ko mahaporsyatay, songonahin na tidak ko nidongata saha porsyaw di sadok portibyon, rak mahita madok. Au porsya di debata jahuba, ido ama pargugo na suatu tulusan, na tumo palangit perwatan. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sesedai, di mana tingupuan ni si Maria, nagabi-gabian si Antoni perbadia, handora suahua. Ido tuhata, na tumaon na beri di banguman ni silatus. Na mati terpajar do ibadah di hau kinarsi. Na tua tu menurut di tanah. Na mulak mengudu di hari patuluhur. Na manaik tu suku lau hudu tu siam di bata jahuba. Amanai parugun nasuha tulusani. Di sibai bana pa memlak suku tu tanahon. Menguhumi halak na mengudu do na mati. Au porsea di tondi berbadia. Jaladong sada huria na badia. Huria atau penyala Kristen akta na badia. Do dia sani dosa. Do dia taina madu. Mula mengudu suku daging ni halak na umate. Do dia muduan na surga. Amin.
Jadi, dangadong apala buah-buah di bagas sabornginon, diuduti ma sian namarede sian judia.
kita. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramuti hati-hati ng pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras madita. Selamat Paskah. Arti tolak sadari itor lupa dua te. Selamat Paskah dita. Kristus bangkit untukku datang. Uludokon selamat Paskah, Kristus bangkit untukku. Selamat Paskah Manginang. Untuk kita, untuk dunia ini. Di pestata na badua hon di Bornginon, naing gohan ni hatani debatama halalas ni rohatta, ima natar surat di ulau ni apostel bidutulu ayat 24 sahat 26. Ujahau dihita inang amang takasma payutihut damang dainang songonom manatar surat disi. Alai nasa panurirang akka na manurirangi mamuka siya si Samuel rodi akka na siya pudinai akka ariodo di baritahon na sida. Hamudo anak niaka panurirangi jala partohap di padan na binahin ni debata tuak kaamatay uju nidok na itu si Abraham. Dapotan pasu-pasu masaluhut bangso ni tanoon merhiti siap poparami. Jumolo do di hamu di pahehe debatana posonai disuruh do ibana mamasu-masu hamu akan namulak sian hajahatum nabi. Di bahasa Indonesia dan semua nabi yang pernah berbicara mulai dari Samuel dan sesudah dia telah bernubuat tentang zaman ini. Kamulah yang mewarisi nubuat-nubuat itu dan mendapat bagian dalam perjanjian yang telah diadakan Allah dengan nenek moyang kita ketika ia berfirman kepada Abraham, oleh keturunanmu semua bangsa di muka bumi akan diberkati. Dan bagi kamulah pertama-tama Allah membangkitkan hambanya dan mengutusnya kepada kamu, supaya ia memberkati kamu dengan memimpin kamu masing-masing kembali dari segala kejahatanmu. Demikian pembacaan firman Tuhan. Kinangamang na porsia di Tuhata Yesus Kristus. Ahado berita na viral na duerio dibigiyak kamang do inang. Beragam do mulu na hubigi na viral napalagi di Facebookku do di WA ima taringot selamat Paskah Kristus bangkit untuk kita itu kan viral lo di kita manang nangamit top holak sederi dak viral be ngahira na Victor Mojab dang margurasa be di bagasar roha haheon di Kristusi durus mudarna roi bana tu portibion menyempurnakan segalanya untuk kita, untuk dunia. Mulu di Turpukton di ulon ni apostel bidutulon viral lope taringo tu haheon di Kristus tu halak Jahudi nang tu akkasisyan longang ko pinasida muluak ka na porsiyay madok ko mauliate ngarobe si tuan di malim na tutu ngarobe pilihan nama nyempurnakan seluhukna taringo tudu sa dohot hamatean viral dope terberita alanido ala viral dope ari haheheon ni tuhattai dibuat si Petrus doho si Yohanes ma momentumi laho patadapon haporsyaon ni halak Jahudi hati-hai.
ahamai inangamang na dihaholong itu hatta Yesus Kristus. Di bonan diturpukon di ayat 112 adong do halongangan di bahen debata merhite si Petrus do si Yohanes. Ima di Serambi Salomo di juluni eper-eperni bagas joro adong di si sahalak na papang na mulai tubuh. Namangido asi-asi ni jolma naro tubo bagas joroi. Namanehe-nehe. Namangido asi-asi ni roha. Di pamalum tod di ibana marhite si Petrus. Sian na cacat mulai dari lahir. Di pamalum tod di ibana marhite si Petrus gebe boy jongjong. Takola jongjong. Boy mirjahija mangalopat-lopat. Madok mau lihat. Di si dari dama huasoni debata mulai sian narubi noain sahat tu ari mersugut. Mangula do debata. Dang holan ditaluho ni bana hamatean. Hudul libana di siamun debata gaya bidang mangula. Mangula do debata. Mulai narubi nuaing dohot tu ari marsugut. Di pahehe debata do. Di pabangkit debata do akan aposona lahu paduduhon kuaso dohot tarazauna. Ubah di pasca paduon di baema topik tamanang temana di pahehe debata naposona. Dia nek maturpuk sian kisah para rasul, ulaunnya apostelon, lahu patuduhon, dung hehe tu hatai di pabangkit akkasisianna lahu patuduhon huaso di harajau ni debata, pemelupon napapang dakkola jongjong alai mirjahirjak, menari-nari, mangalopat-lopat, madokkom mauliate tu debata. Ulu tope tudus dusokon napapangi. Mulai seseorang ngadi dodo ni dosa hita. Mulai seseorang ngaikut jabar tahamatean. Nguluton mangido asi-asi ni debatado. Mangido halua usia debatado. Alani jonok do. Namangido asi-asi ni debate tu bagas joro ni debata. Tu eper ni Serambi Salomoi. Laho majalo asi-asi. Tudus do itu ngulutan waeng inang amang na dihaulong itu hatta Yesus Kristus. Naka na majalo asi-asi ni debata. Na majalo halua usiat debata. Ikod jonok doi. Tu bagas joro, do bagas joron pamatang ni Kristus, karakter ni Kristus. Dakko laninganan, alai akan dijamita hononna, akan naung dipatuduhon, akan naung dipatorang, doho dipadatut debata tu tonga-tonga di uluta ikut jonok doi tu hita. Ido na dijakon di si Petrus doho si Yohanes merhite tod di porbadia dijakon da sida do huason di debata laho pamalupon napapang dijakon do tod di alani di pasca padua unon naik sude hita na pungu di soni nang amang na dihaholong itu hatta Yesus Kristus taringo tu barita haheheon ni Kristusi naing dipaingot titanwaing bahwasanya diri kita semua yang ada di gereja ini orang-orang percaya harus menerima roh Tuhan bangkit menjadi hambanya dipahehe gabena posona patuduhon akka pangajarion naong niaturhon doho dipudahon di Tuhatta Yesus Kristus di tonga-tonga di nguluta om manuaing momentumma di tonga-tonga ni nguluta. O matikina, laho pau baho diri,
bahwasanya makilala di pahehe di bata hapi gabi na posona di balua sia dosa di lehon hanguluan na manotong jala madabot asini roha hudul di sia munda na posoni di bata do hita dang di batasai akka jubah akka struktur nadong di tonga-tonga di huriat dah KBP na poso ni debata sudido akka na porsei di babangkit debata gabi na poso na mangihuton dohot maniru guruna alani di pesta pasca na padua honon naing malam tara-taratai inang amang na dihaholongi Tuhan ta Yesus Kristus tutu si tuturo HP debata namano pahita namangaleho tikki di hitan waeng merencanakan ngulutan waeng sahat do rudi ujungna direncanahon ketika Allah sudah merencanakan hidup kita lahir di tengah-tengah dunia ini akan tuntas mendapat jalan keluar keselamatan di surga hasonana. Ido na diberitahu ni ala Yahudi. Ay diberitahu si Musa do. Ay adong ganon siat tonga-tongata nalahu peluahu kita. Mulak musik tupudi. Diberitahu si debatado tu si Abraham. Adong duan no siat tonga-tonga ni poparamu lahu peluahu kamu. Si Samuel tupudi adong dan nollahu paluahu kamu isi mai ima Tuhan ta Yesus Kristus napasi kopon akka baga-baga mulai sian pada narobi satu nuang doho satu ari sogo do Kristus ay paparan si Abraham bu Kristus jala adong na sangat menarik gabi pasu-pasun nama sudi semua bangsa akan diberkati. Jadi haroroni Kristus, haheheun di Kristus, dakkolatu halak batak. Tu sude bangso, tu sude portibion, tutuma berita nani dokon di debata tu si Abraham. Gebi pasu-pasu tu saluhu na portibion, hola Kristusido, negebe pasu-pasu, nabui patartai. Dong nasi. Alani hita na makaporsya itu hatta Yesus Kristus. Nagabi si renukkunota di pasca padua honon. Ulang songonon. Nga tutube hehe Kristus di rohaku. Nga talube hamatean. Nung nga malua besya dosa. Nga ikon hudul biaw rab di surgo hasonangan di hudul di siamunna. Adok tugas ta. Mulo di pabangkit gabi na posona ingok ma hehe do musing akka naposa adu patta derita suffering itu terjenok di kan naposona naposana hidup kita tidak akan selalu mulus mengikut Tuhan gudang nanaeng si pertanggung jawab ponota gudang nanaeng si hati dak ponota jala idu na dipatudu si Petrus. Taigok ma. Ay sepat do madili bana. Sepat. Tulu heli. Isu ada di mana di bata. Madili di mana lahum berjamita. Mabiar. Tahutan. Alai. Dong di ida. Diari patuluhon hehe Tuhani. Gabi semangat. Gabi margu rasa do di mana lahum berberita nauli taringok Tuhan itu kan. Ditadikun di mana do habiaran nai. Ditadikun di mana do hatahuton nai. Alai gabi semangat do ibana lahu marbarita nauli. Songon saksi. Sitidangi taringo Tuhan heheon di Kristus. Idun waeng nanek si rata-rata di tonga-tonga di bornginom. Unang gabi lemudum. Merasa tenang, merasa nyaman ketika sudah memperoleh keselamatan. Dan hidup bersama Tuhan. Harus selalu move on. Bergerak.
menuju perjalanan hidup yang baru. Karena apa? Ketika orang sudah hidup bersama Tuhan, hidupnya akan selalu baru tiap hari. Dan mulak tupudi. Alai dopak padangi do puspu tujulo do huida hai baru onding ulukku do dang pangalaho na rubi bina neksi ida idaon alai pangalaho ne baru kita na pungu di son nang monang do Kristusi ulauta gudang nana posana weng alupat ta mulo ta tiop hasit tongan di debata alai mulo porti biodo ta tiop terombang ambing ma songo pokal guru pinakane nametua naring kasakyan mulai sian na poso bulung satu nametua wala dok persoal sauti mudurang marbinggu be sampai dangulu be majalo ulun nabria dungi tos mahusana tu surgo doi idun wayang na di rata-rata hidupnya harus berjalan terus pelan-pelan menuju perubahan ale pos dorohana pungu di son nak tangguh haporsiamu di dia sisa 1200 salaki namar Juma Agung doho namar Paskai di dia nasida do di persoalo si Petrus tong woto hamu do nama dokok kosian na diba kosian na piduji ma Tuhan naro tak sude doho gabi sisian adong do na mudur songom paktual la halak jahuri na miniahan na piniliti na perjului maboto jala porsia tu Kristusi Mesias nuaing gudang guna so porsia tu Kristusi Mesias tu dia seluhuna tang namuru gau napa boto hoto alai unang pitterbang gahita gudang ngay de pesula hono ta tahap-tahap kehidupan nanaeng sile hono ni debata tu tonga ning ulutta gabe sitidangi ibana gabe saksi di haheheon gudang nay do pinangamang na di haulong itu hatta Jesus Kristus alani hita napungu di sonwai naeng ma si ingototta jala si hangulutta na perjulu ima haporsyai ma Kristus naukehei sian nasa roham nasa ate-atem nasa pikiramu ida tugijang pikirkanlah apa yang di atas jamitan hari minggu nattuari adolah batan ni ida surgo tujuan ningolum ida tuhatta nahudul lisyamun ni debata surgoi ikko ni dauta ikko pikir-pikir honota do mulai nuai ngamang inang sutu ngadong apalagi ngamang tua adang binoto surgoi songo dia do akana asing dinda daong mulai di tonga-tonga ni portibion ngapikir-pikir honota taringo tu surgo hudul manona mulu na Naomi rak manona dua mata alei daksongon la kau mengawi betong dang betong ngay dokon tuhatai mulu di surgo bukan persoalan kawin mengawin lagi songo dongat tanasi dang betong alai hidup berupa orang percaya yang bersuka cita menyanyikan lagu-lagu malaikat. Jadi nang peposo pemuda-pemudi hidup memulai dari awal ini pikirkan kamu yang sudah dibangkitkan dan diselamatkan Tuhan lihat tujuan hidupmu adalah surga. Hapursyai me. Alana mulu soulu hitamak kapursyai marisuang manguluta. Ai rumardo jamita nami mulu so di hapursyai tarigo tu haheheoni. Rumardo tidak berdampak apa-apa. Alai mulu di hapursyai hidupnya akan sampai kepada tujuannya. Napa dua hon. Jakoma haluao di tonga-tonga di ngolum. Songo dia do majakuk kaluao lakai nangamang dari haulong itu hatta Yesus Kristus. Roma ho tu ibana sian nasa roham laho mangida asin rohana na balgai. Gabi para si roham. Na olo ker peduli tu humaliang na mula hula dodohonon namion marhiti jamitao.
Tidak pernah orang yang percaya tidak care. Halak na porsia karakter ninguluna care, peduli. Alan doko Tuhan, don't worry, I caring you. Dinna Tuhan do, unak kumabir hampir toros ono puli mahali. Mulu suido mulutta. Tak koreksi, tak evaluasi apakah aku orang yang sudah menerima keselamatan yang daripada Tuhan. Jala unang tulak ibana di tonga-tonga ningulum. Songon nuaeng doho ditiki. Ngatari da ibana hehe di hari patuluhon. Adong guna manulak, adong. Di nuaengon, adong guna manulak, adong. Alaina pungudi bagas joron, sotung ditulak ho, haluaon doho haheheon di Tuhani. Unang tulak. Alana jabbar ni naporsia doi. Aka naung makaporsiai Yesus Kristus, aka naung majako kaluaw dang manulak Tuhani patar mai di perdalanan lingoluna ima di ayat 20 nomi marhamu bau ni roha. Hamu bau ni roha pertobatan naikot di perdalanan lingoluta tada doho dalat doi makamu liatehon pabahenan di debata lingoluta. Unang dok mulu somu baho dang dihamu liate kodope haluau nasiat debata. Tak tahamu liate dope. Apalagi mahir na merdudus songo si marunapuna. Saya dipikir olan ibana nasangap di portibion. Lamo-lamo na makatai muba manat lahu makatai malat lahu mangalaka. Alana ido tadata ido dalata kamu lihatehon pakokopon di debata unang gabi roha batu lak merdumu di tanorara dan ulu merdumu wah buana mau ujungi dangi ngulu ni akan nang majalu haheheon di Tuhan jala dung marhamu bau ni roha jong maho di bagasan hasitonga gabi si tidangi Kristus songo dido si tidangi Kristus. Ahana di jahana, ahana di idana, ahana di haporsiona, di hati dakon, dang kamu plase. Imada songo nandokon na disan, tak songo ni si tidangi. Di jaha ibana, di ide ibana, di haporsia ibana, di jamitahu. Ido sama ngulu. Akka panidang yuta di tonga-tonga ni nguluta. Ubaheni do akka sitidangi Kristus dakya ibana patujulo guguna do uhumna hati hamalum na papangi dibahen di batamar hite si Petrus dang dirokon au di pamaluponi da dangin na debata do na pamalupon na papangi seret dorohan. Setiap pekerjaannya, pelayanannya yang menjadi dimuliakan adalah Tuhan Yesus yang telah bangkit itu. Kita bayangkan. Alin waeng. Ulu sipata buti tabuat. Mulutung tatangyak ko sahalak. Misalnya dang adong gupiridang dania lilingna. Martangyak ke tu bagasna duk tatangyak ko. Adu manangyak ko ninna. Di hari jami tauma pangetusios songoni. Dibatalkan. Semua itu adalah kehendak Tuhan. Dang adong namar sanap. Di pamalumi malapi. Dang dirokon audo na pamalupo ni alay Tuhan ido na pamalupo. Boy mu bahalak. Napiga halak di wato mu bahalak din na. Sutung na mabuani madokon audo paubaho ni marjea di. Tuhan do paubaho rohani jolo. Ido maing nanang si rata-rata. Alani ingok mak. Hehe mahita. Gabi naposona natutu. Dang sebatas di euforia na di holan na viral daw. Tetapi setiap perjalanan harimu, bulan dan tahunmu yang diberikan Tuhan, progresnya harus selalu berjalan tidak mundur. Karena itulah karakter orang yang sudah dibabangki debata gabe na posona. Di paso-paso mahita kana pungudi son. Margogo
jakkom mahatai unak tulak. Amin martangi yang mahita. Tuhan melihat ma di huasom napatar huida kami merhiti jamita apala di bornginon di babaki todo naposom lahu patupahon ulau karazomu pemelupon napapang jala di pasikopodo akka baga-baga mulai sian narubi merhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus gabi pasu-pasu di portibio nang di sude bangso peluahon sia dosa paradihon hanguluan nang hudul di siamom alani mangilik kami todopamu tong Tuhan ramoti roha pikiran nami patugu haporsion nami sama nanga hape namasa di tonga-tonga di ngulu nami dang huta di kok kami ho Allah itu toku hati dako kami hodo Tuhan nong mangalihon hanguluan na manotong doho meneluho kamatian hodo Tuhan na manopahami jalara pokodo hami uju meruju ngulu nami Tuhan mulak kami siap bagas coromon dongani hami saluhuna pasu-pasu keluarga nami yanakon nami nang ulon nami manang di dia pe kami mangula totong sodangi rohado pikiran nami sasaluhuna ulauni ulaun nahobar tulomoni roham margugu kami mangulahuni margugu kami pasidikon akka ulau kajahaton alani mulak kami siap bagas coromon jongjong di pabangkit to gebe sitid dangiho di tonga-tonga ni ngulu sigano pare marhiti Kristus Yesus martangiak kami tuho amin. Mari dihita bupa pilihan.
koma peliata dia do pani debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo hararuan ni saluhut sileo-leo na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam butad hami godang ni seleo-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadiya magwarmo, say ro maharajonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sa darion hanguluas siapari, sesa madusa nami songo panesa nami, di dusa ni dongan na mardusa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Mulak mahamudi bagasa dami, jalo hamu mapasu-pasu nasia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasor homa damena tutodim. Inangamang kami sudi perhalado do na malayani